Louis Gallo de Chasteuil, présenté par Florence Delay. Texte lu par Florence Delay, Jeannie Gastaldi, Pierre Lartigue, Jacques Roubaud. Musique, concert à 2 viols égales du Sieur de Sainte-Colombe, par Mathieu Luçon, Yuka Saito. Réalisation, Janine Antoine. Dans l'histoire des hommes illustres de la Provence, Beauvau fait naître Louis Gallo de Chasteuil à Aix en 1555. La famille venue du Languedoc, au milieu du XVIe, acquit la terre de Chasteuil. Leurs armes, d'azur à un mur crénelé, à 3 pièces d'argent, maçonnées de sable, surmontées de 3 étoiles d'or rangées en chef. Conseiller d'État, Louis de Gallo est un bibliophile aixois. Historien, antiquaire, poète, savant dans les langues et dans la jurisprudence civile et canonique, il fut regardé comme un des premiers hommes de son temps et eut pour ami Malherbe, César de Notre-Dame, Lacépède. Il était aussi très lié avec le président Fauché, qui lui dédia son Discours des armes et des bâtons des anciens chevaliers. Quand Fauché était venu une année en Provence, Chasteuil faisait l'année suivante le voyage à Paris. Par Beauvau encore, nous savons que la poésie française remplit tous ces moments de loisir. En 1597, il laissa imprimer une imitation des psaumes de la pénitence royale. Elle parut in quarto, dédiée à Henri IV. Gallo de Chasteuil a laissé un bien grand nombre de poésies qui sont demeurées manuscrites et que nous avons retrouvées et copiées à la bibliothèque de Carpentras. Il s'agit de 2 recueils, Les premières pensées de la Muse de Louis Gallo de Chasteuil et Les secondes pensées de la Muse, qui renferment des hymnes, les amours d'Apollon et de Cassandre, et une multitude de sonnets, d'odes, de stances, de mascarades et de dialogues. La versification est dans le goût de celle de Ronsard et de Dubartas. On y remarque pourtant certains traits qui se ressentent de sa fréquentation avec Malherbe. Il travaillait beaucoup ses ouvrages. Mais laissons à César de Notre-Dame, le fils de l'astrologue, le soin de présenter son ami. Gallo, divin Apollon gaulois. Sur l'admirable variété du Gloria Patri et sur les anagrammes, Divus, Apollo, Gallicus et Cares. Si donc esprit, œil, main, d'ange, d'homme, de fée, au vers, au trait, aux airs, relu, repeint, repris, plumes d'or, pinceaux d'or et luttes d'or ont appris, sous l'ardeur, l'art et l'air, d'Apollo, d'Appel, d'Orphée, au Père, au Verbe, au Saint, temple, autel et trophée, au trinin, fort, juste, alme, infini, fini, prix, je dois, je rends, je laisse, âme, mémoire, esprit, la muse musaïque et la musique fait. À l'honneur, grâce, amour, ô favorable, craint, du Dieu grand, du Christ humble et de leur guide saint, où l'éteint, l'étang, l'être, et se forme, se molle, au roi, peintre, harpeur, voyant, parlant, divers, au dive Apollo gaulois, caresse, sacre, offre, immole, esprit, plume, œil, pinceau, main, lutte, air, traits et vers. Avant de lire des sonnets dans le goût de ceux de Ronsard qui sont des poèmes d'amour, cette petite phrase tirée du désordre des manuscrits de Gallo. Quel que tu sois, ô lecteur, je te prie, ne va heurter au seuil de cette mienne petite écriture qu'avec la franche courtoisie en la main et la chrétienne douceur en la bouche. Quand sous le nom de Christ on travaillait la France, que le clergé et la cour s'opposaient aux Valois, que le noble et le peuple abolissaient les lois et que Charles-Emmanuel protégeait la Provence, quand le duc de Mayenne exerçait la régence, que le prince Lorrain, que le prince ibérois parlait d'asseoir l'infante au siège de nos rois
et qu'un chacun visait à la seule puissance, quand la terre française était terre de fer, qu'on y semait le soufre et le feu de l'enfer, où s'ébattaient l'erreur, l'horreur et la manie, je tirai d'Apollon ces amoureux propos, espérant que la main du Navarrais génie composât cette guerre et nous donnât repos. Maintes fois j'ai tramé de peindre ma déesse, et la peignant cherché la cause de mon mal. J'ai trié des métaux le plus rare métal, duquel j'ai figuré le fin or de sa tresse, pour savoir si son front ou si son œil me blesse. J'ai salué le ciel pour son front de cristal, j'ai feint son œil, soleil, mais ô fait inégal, or ni ciel ni soleil n'esclave ma jeunesse. Alchimiste venteux, astrologue nouveau, puisqu'en terre et qu'au ciel je ne vois rien si beau que de l'aimer tant qu'elle me convie, je viens à vous, ô poils, ô beau front, ô beaux yeux, plus blond, plus clair, 100 fois, plus 100 fois radieux, qu'or, que ciel, que soleil, qui de vous à ma vie. Ne viendra-t-il le jour que je vous trouve au lit, quand le sommeil nous ferme et l'une et l'autre oreille, quand il scille nos yeux et qu'il nous rend pareils à ceux de qui le corps mollement défaillit? Que ferais-je, mon Dieu? Le cœur m'en tressaillit. J'aborderai ce front, cette bouche vermeille, pleine du doux larcin de l'Ibléane abeille, je voudrais qu'un baiser partout vous assaillît. Mais comme je fondrais au meilleur de mon aise, vous éveillant un peu, vous feignez la mauvaise, dans mes bras vous périez un libre repentir. Je mordrai les flocons de votre belle trame, et bref, j'aimerais bien, avant mon départir, vous presser, vous baiser, vous sucer jusqu'à l'âme. Je suis, je ne suis plus, je changerai mon être. Cependant je serai, sans qu'à jamais je sois, ce que je fus ici, mais non ce que j'étais, semblable, me pouvant dissemblable connaître. Passant, tu peux ma voix à ta voix reconnaître, ce que tu es passant. Je fus quelque autre fois, ce que tu fus avant. Je ne suis toutefois, ni serai, ni j'ai su, tels corps avant être. Les jours comme les eaux s'écoulent et s'en vont. Sans fin les éléments se défont et refont. Mourir, vivre en ce monde est une même chose. Me veux-tu mieux comprendre et remarquer au vrai? Vois le temps, tu verras, par sa métamorphose, quel je suis, quel je fus, quel encore je serai. Feuilletant les manuscrits de Gallo à la bibliothèque de Carpentras, nous pénétrons dans l'intimité d'un poète du XVIe siècle. Les pages d'écriture sont parsemées de dessins. Voici un chevalier casqué avec sa rondache, sa lance. Voici un arc et une flèche, une tête d'oiseau qui se change en tête d'homme. Voici l'orgue récemment installé dans la cathédrale d'Aix. Il y a même un alphabet chiffré et des brouillons intitulés « Brouillard de quelques miens vers ». Sur plusieurs pages, il compose, biffe, rature un sonnet pour son ami Charles d'Arcusia, seigneur d'Esparon, qui possédait la plus belle fauconnerie de France et venait d'écrire sur la chasse. Et dans ce brouillard, penché au-dessus de son épaule, nous suivons l'écriture de Gallo, nous suivons l'écriture d'un sonnet. Sonnet pour la fauconnerie de Charles d'Arcusia, seigneur d'Esparon de Palière et de Couronne, gentilhomme provençal. L'un devient grand prophète au jargon des oiseaux. L'un devient grand prophète au jardin des oiseaux. L'autre au trépignement et l'autre à la volée. L'un devient grand prophète au jardin des oiseaux,
Pour choquer à propos la canne mantelée, il dresse ses faucons à branler sur les eaux. Et ce docte chasseur instruit sa troupe ailée de monter, de tourner, de planer les cerceaux. De monter, de tourner, de branler les cerceaux. Non. Et ce docte chasseur instruit sa troupe ailée à choquer, à tourner, fondre et monter des cerceaux. Vous tenez, ô chasseurs, les divins fauconneaux qui des augures devins tiennent l'âme troublée. Tu dresses, ô chasseurs, les divins fauconneaux qui des augures devins dressent l'âme. Vous dressez sur le point la fortune empoulée qui dresse notre Mars sous les bas des perdreaux. Dresser, dresse, non. Comme l'on voit tomber au rivage des eaux, comme l'on voit tomber, il voit tomber la canne au rivage des eaux, au couteau la perdrix, la pie en la vallée, le héron dans le ciel. Le héron dans le ciel, sa perche est attelée de faucons, de laniers, de sacres, de gerfaux. De faucons, de laniers, de sacres et gerfaux. Mais à qui ce chasseur des chasseurs le plus digne offrira des chasseurs l'offrande plus insigne, ses laniers, ses courteaux, ses mutes et ses vers, ses oiseaux, ses courteaux, ses oiseaux, ses chiens noirs, ses piqueurs et ses vers? Donne-les, d'Esparon. Donne-les, Esparon, donne-les à ce prince. Donne-les, Esparon, à ce prince des princes, qui, chassant l'Espagnol du bord de sa province, Esparon l'Espagnol. Donne-les, Esparon, à ce prince des princes, qui, chassant l'étranger de toutes ses provinces, portera ses beaux faits au bord de l'univers. L'un devient grand prophète au jardin des oiseaux, l'autre au trépignement et l'autre à la volée. Et ce docte chasseur instruit sa troupe ailée à choquer, tourner, fondre et monter des cerceaux. Il voit tomber la canne au rivage des eaux. Au couteau la perdrix, la pie en la vallée, le héron dans le ciel, sa perche est attelée de faucons, de laniers, de sacres et gerfaux. Mais à qui ce chasseur des chasseurs le plus digne offrira des chasseurs l'offrande plus insigne, ces oiseaux, ces chiens noirs, ces piqueurs et ces vers? Donne-les, Esparon, à ce prince des princes, qui, chassant l'étranger de toutes ses provinces, portera ses beaux faits au bord de l'univers. Dans les brouillons, ces notes encore. À Épicure, les atomes. À Pythagore, les nombres. À Platon, les idées. À Aristote, l'entéléchie, qui arrive finalement à un même but. Chiffres, notes, marques, caractères. La Trinité, Adam, en hébreu, mot de 3 lettres, représente les 3 mondes. L'intelligible, le colosse élémentaire, et pareillement les 3 parties du petit monde, l'intellect, l'âme et le corps. 3 choses, dit le Zohar, qui se sont formées sur l'exemplaire et archétype et première idée. Le tabernacle du Seigneur que lui dressa Moïse. L'homme, symbole de l'univers, chef-d'œuvre du Créateur, participe pour le règne du corps, du monde élémentaire, de l'esprit, du monde céleste et de l'intellect. Rabbi Moïse. Louis Gallo de Chasteuil est donc un familier du Zohar, qui aurait été écrit par Rabbi Siméon Bar Yochai. Rien d'étonnant. Ces textes sont alors connus des érudits italiens, Pic de la Mirandole, français, Guillaume Postel, et mieux encore, des juifs provençaux. Cet intérêt pour la Kabbale, l'exégèse ésotérique, peut-être aussi la connaissance de l'alchimie, est à coup sûr une passion pour la héraldique, le mène vers des sonnets mystérieux qui font songer à Nerval. C'est la parlante nef que le mont Pierride verse de son épaule au giron de la mer qui s'en charge et qui la fait ramer
du Thessalie de flots jusques aux Val Phocides. C'est la nef de bonheur que l'accueil tritonide étrenne d'un gazon qu'on voit or écumé, et or dans les eaux, en isthme se former, le séjour et le nid de l'aigle saxonide. De son prince vainqueur, j'environne l'autel d'oliviers immortels, de lauriers immortels. Ainsi Thémis, Phébus honorent son trophée, la carène, le mât, les bancs, les avirons de la céleste Argos dardent leurs lamperons. Ici la Vierge luit et la lyre d'Orphée. Sur les armoiries du sieur Demuant, ce ciel et ce vautour, ce roc et cette mer, par leurs muets accents, que peuvent-ils nous dire? Ce ciel nous dirait-il que c'est lui qui respire et qui souffle un esprit pour nos cœurs animés? Ce vautour que pour hôte et briard assommé, il porte l'ardent feu, ce roc qu'il abat à lyre des bruyants aquilons, cette mer qu'elle attire et ramasse les eaux pour ce rond enfermé, cette mer que pour nous elle calma son onde, ce roc qu'il souleva les voutures du monde, ce vautour que l'empire au plus digne il rendit, ce ciel que tout ce tout de tout temps il éclaire, non, ce ciel, ce vautour, ce roc, cette mer dit que l'honneur de Pallas remplit son hémisphère. De la guerre la paix et de la paix la guerre. L'été sort du printemps, l'automne de l'été, de l'automne l'hiver. L'hiver de son côté soupire en s'émouvant le printemps sur la terre. Ainsi le froid, le chaud émeuvent le tonnerre l'éclair, l'éclair l'obscurité, l'obscur émeut le froid l'humidité, l'humide, la chaleur contraire au froid dessert. Ainsi le jour, la nuit chasse le jour, les astres de leur pente au ciel font leur retour, l'eau coule de la mer et dans la mer se range, l'inconstance arpenteuse arrondit la vertu, pour ce grand univers, elle change et rechange le feu, l'air, l'eau, la terre, en air, eau, terre, feu. Psaume. Seigneur, mes cris frappent les nues, sans que je te puisse toucher. Seras-tu toujours un rocher à tant de plaintes continues? Verras-tu ma douleur sans montrer ta pitié? Serai-je toujours châtié avec la main dont tu te venges? Reçois mes vœux et les entends, et pour être attentif au concert de tes anges,
ne sois pas sourd aux pénitents. Mon âme à toute heure est suivie de quelques déplaisirs nouveaux, et je rencontre le tombeau dans le plus beau jour de ma vie. Ne me refuse point l'oreille et le secours, arrête ou modère le cours de mes pleurs et de mon supplice. Ne sois pas toujours irrité, et donnant du relâche aux traits de ta justice, sers-toi des traits de ta bonté. Toute ta force est consumée, j'ai senti des maux inouïs, mes beaux jours sont évanouis, comme en l'air se perd la fumée. J'ai vu parmi l'ennui couler mes jeunes ans, et les passés et les présents ne m'ont rien produit que des larmes, et par une extrême langueur, mon corps est demeuré sans attrait et sans charme, et mes os secs et sans vigueur. L'herbe que la faux a tranchée, pendant la plus chaude saison, n'entre point en comparaison avec mon humeur desséchée. Ce cœur que la superbe avait porté si haut, sans que sa force lui défaut, il est presque réduit en poudre. Je crains un rigoureux trépas, et l'horreur de mon crime et l'effroi de ta foudre me font oublier le repas. Le seul cri qui sort de ma bouche fait des outrages à ma chair, et tout ainsi qu'il trouble l'air, de même il m'afflige, il me touche. Mes os en 1000 endroits m'ont traversé la peau, devant que d'entrer au tombeau. Mes membres font de la poussière, et dans l'excès dont je me plains, à peine prendrait-on cet objet de misère pour un ouvrage de tes mains. Au fort de mon inquiétude, pour plaindre et pleurer mes ennuis, je passe les jours et les nuits dans la plus sombre solitude. Au plus affreux désert, je cherche mon séjour, me trouvant indigne du jour, depuis que j'ai cru te déplaire, et ces lieux me sont plus fréquents qu'ils ne sont à l'humeur sauvage et solitaire des hiboux et des pélicans. Comme sur un haut édifice, erre et se plaint le passereau, l'esprit confus et l'œil plein d'eau, je fuis en détestant mon vice. Quand je pense goûter les douceurs de la nuit, au lieu des fruits qu'elle produit, mon déplaisir veut que je veille. Et si dans ce temps de repos, voyant mes yeux fermés, on croit que je sommeille, c'est la douleur qui les a clos. Ainsi plongé dans ces abîmes, ainsi mourant, ainsi perclus, tout ce qui m'afflige le plus est l'horreur que j'ai de mes crimes. Toujours un ennemi me les vient reprocher, en tout lieu il me vient chercher, afin d'augmenter ma torture. Mon meilleur ami m'est suspect, et ce sont les premiers prêts à me faire injure que ceux dont j'avais du respect. Un vent, une fumée, une ombre sont plus solides que mes jours. À peine commencé leur cours, j'en vois presque finir le nombre. Mon visage a perdu sa grâce et sa couleur, je n'ai plus ni sang ni chaleur, toute la source en est tarie, mon corps est plus sec que le foin, et tu sais si quelque âme afin d'être guérie t'implore avec plus de besoin. Ces pompes qui nous éblouissent, ce grand éclat, ces vains honneurs, en bien moins de temps que les fleurs se passent et s'évanouissent. Mais ta gloire, Seigneur, n'a rien de limité. Tu fus de toute éternité et seras après le temps même. Toujours nos pères t'ont béni et toujours nos enfants, avec un zèle extrême, loueront ton pouvoir infini. Tiré d'un ouvrage conservé à la bibliothèque de l'Arsenal, publié sans date ni nom d'auteur, ces strophes du 51e psaume ont été récemment attribuées à Gallo de Chasteuil. Et pourtant, à les relire, elles ne sont pas de sa plume. Qui est cet excellent poète? Nous l'ignorons. Le mystère est entier. Vous avez entendu la voix d'un parfait inconnu. Car lorsque ces psaumes parurent, Louis Gallo de Chasteuil n'était plus. Épitaphe.
Louis de Gallo de Chasteuil aux passants. Chasteuil vécut et vit sans que tache le souille, et tâche dans le ciel d'étancher tes malheurs. Passant, ne sois ingrat, apprête à sa dépouille des écrits, non des cris, des fleurs et non des pleurs.